Kesak kesreng. Om Swastiastu. Nyén ané sing ngorang Swastiastu, binjep di muliné ngentut sing pekat-pekat. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Luar biasa. Festival Tanah Lot tidak pernah sepi dari pengunjung, dan itulah kehebatannya Tabanan yang memiliki daya tarik wisata Tanah Lot yang kita cintai. Tepuk tangan untuk Tanah Lot dan Ida sareng sami. Biasanya parkir dini montor Avanza, jadi jelema parkir. Ibi sanja rangda parkir dini. Oh, ini Tanah Lot Festival biar rencananya jalan 3 hari, maju 1 hari. Wah, pengisi acara seluruh artis Bali uling sekala kanti niskala. Misi musik itu? Oh, pang ngelah cigai, pang serem. Liak ibu eh. Sanja Calonarang tuh. Mangkala mangkin niki suksma ring semeton titiang sareng sami, masyarakat Tabanan yang tercinta, Beraban, Tanah Lot, sané wénten ring Kediri, sajebag jagat Tabanan, mangkin pementasan spektakuler antara Celekontong Mas versus Jegég Bulan. Makanya satuané niki antara Bangpok ajak Cara Bébék. Men Celekontong Mas ngelah lagu Bangpok, Jegég Bulan ngelah lagu Cara Bébék, Bangpok, Cara Bébék. Apa tuh? Masih ada? Nasi Jepang ya, Bang? Makanya niki, tiang mara neked dini, wéh, uling aminggu nih. Wéh, ada mainan anak-anak, ngempu mai. Tuni parade gepokan lima desa, lima banjar. Nepukin PKK mapayas. Kekeh jungkeh. Biasanya melajah jalan, "Wéh, Mbak, bin pidan cara." Jadi tiba-tiba mapayas makenyem, lipstik cara misi Limeltiko bibih. Takonin, "Uli jam kuda mapayas mau?" "Uli jam 3, uli jam 3." "Uli jam kuda?" "Uli jam 3, cuma takon makenyem sing idong nih." Tapi hebat semangat PKK duéné, luar biasa, nyuwun gepokan uling di parkir. Dan nepuk gepokan parkir 3.000. Wih, dini betarané sehat-sehat, Ustaz. Biasanya yang ke pura gepokannya misi Pocari Sweat. Larutan busan juuk. Maka di pura Ida Betara ngaé jus. Misi tomat. Minjep Ida Betara ngaé lalapan. Duur nih. Serempak kita mara. Nah, hasil bumi. Pang sing cara kurenan tiangé. Kurenan tiangé asal mabelanja ajak ke peken, meli buah, buah Cina beli. Uning buah Cina, semaga masem. Mara daar, makijepan bungutné. Kayang mata makijepan tuh buah Cina tuh. Tapi raga jangan pernah takut. Inilah bukti nyata raga di Bali. Bakti ring linggih Ida Betara, bakti ring linggih Ida Betara di luhur Tanah Lot, kali di luhur Pakendungan, gumanti Tanah Lot memberikan apresiasi daya tarik wisata yang bisa dinikmati oleh seluruh dunia dan bisa kita hormati bersama di seluruh jagat Bali. Ini yang hebat luar biasa. Sané demen bondrés, iki, ané demen kerauhan jadi jingkrak-jingkrak, lot nih. Ané demen kén joget, nah itu setiap hari itu. Makanya niki nak festival niki nak hebat. Ini tiang Celekontong Mas ini ngayah ngajak nyama pang ada ajak makanan di Tompel Jelakor bel bel. Tompel, eh tompel di jajan. Eh tompel, tompel di jajan. Eh, tompel, tompel di jejane. Eh, tompel, tompel di jejane. Nah, magamel aja bungut sama balé, Ci. Ini baju, Ci, cara pegawai koperasi, Ci, bocah. Eh, iya, lihat barak ini. Kau laku ke Bagong Tibah, Bagong Tibah. Gamelan, gamelan, gamelan. Harus gamelan tuh. Eh, ada, Bang. Ini lu ngantos. Sing misi kabiah, eh. Ah, gitu, Bang. Ada, ada, ada. Terus. Eh, jelema bangsat, boy. Yang minjem tunjel aja kompor gas ini. Hebat, Tabanan. Bengong, jelema Tanah Lot, bengong. Ici uli ja. Ya. Ci taén sing konser kéné. Yé, ini kan bagian dari meniru kegiatan cai. Ané dija? Ini di Tukad kéné tuh. Tadi ja. Tukad Asak. Nyaman, wéh, hebat Tanah Lot. Aduh, luar biasa kuliner liu. Uli mam. Panggung ke tiga panggung. Tiga panggung. Ini ada panggung. Dauh ini ada panggung. Ini panggung. Ini dauh ini kan? Lot, lot. Siapa yang kelod? Kelod tuh. Tuh, orang aja. Kelod itu. Kelod. Tuh. Cén, ija dong. Jauh. Ci sing nawang arah, ci. Cén. Tuh kelod, tuh kangin. Cén. Tuh. Tuh mara kaja. Tuh kok kaja? Cén. Né lima kaja. Oh, tuh kaja. Yén tuh kaja kauh, Cén. Kaja, né mara bapak hamil. Lu. Nggih, ajak keluarga mai. Wah. Cang mara berpikir ada penonton ditu, cang takon, "Nggih, Pak, dados niki meneng niki pentas?" Dan Bu, nalika, "Wah, kumo, kumo, kumo." Ini senjata. Lu ada panggung. Lu yén di Tabanan ci ten luk ada cinduk panggung lu ditu khusus joget. Oh, ditu joget. Yén makena yén sore ci mai jam 4, pandé besi sedang luung ngaé keris tuh. Ijo. Itu ada prapen, itu ngaé prapen. Nah, kadén ci, cara gumin ci paling aget barong 14 untuk kerauhan ya onyo. Béh, misi tepuk tangan, Bing. Sombong lu. REMC kan uni Kapiot. Oh. Uni Tabanan tuh. Awak, Ci. Iya, iya, ya. Ci sing nawang. Eh, Kapiot tuh uli Tabanan lekad di Bajra, asalné uli di Kebon Cempaka, kéwala ke kos di Gianyar, dadi warga Gianyar, Tabanan ari-ari tanem. Ah, minta kusir saya. Iya. Kapiot. Oh, iya, ini warga Tabanan orang gitu. Men jadi ci usir cang, kan ci uli Gianyar, muncang ngigel dini. Masalahnya sing bayar ci deno. Jadi cang usir itu kan cuma kurang aja gede, Pak. Mana uangnya, Pak? Boh, sing nyak cara kurang cang. Kurang nih, kan? Ya kurang cang, ten sing gitu. Tapi ini hebat-hebat tuh. Nggih. Istri-istrinya konyang tuh jani bedemen-demen nanti ibu-ibu, eh. Busan tepuk, Ci. Kurang nem lali. Jani peman mapayas. Busan PKK gebogan. Dong, lu mapayas ada PKK mesti. Jegég-jegég dong lo dini, ah. Di daerah Tanah Lot di berapa? Jeneng ciki jelék ini. Nyén. Nelen ini konyang jegég bagus, jeneng ciki jelék. Jeneng cang jelék. Jelék. Men jeneng ci kan? Aduh. Kalau yang dini, oh, kalau dini, nah kéné, nah milih kurang, nah. Nah, cara baju barat, kan aja ibu, nah. Takon, nah, bu, sing lé bantu kéto. Apa cang trauma? Jadi trauma. Bukané cang oda-odalan di Kuning di Pakendungan. Ingat. Cang ketangkil kemo. Hah? Apa cang kresek, misi canang, misi dupa katih. Boleh dong. Begitu, tepuk bu ibu-ibu ngajak panakné. Ingat. Ibu ngaba apa dan sok benda. Oh. Anakné ngaba bokor cenik. Ingat. Sira niki, Bu. Okané, nggih, gitu ya. Sing ngalih mantu, ngalih, tapi ten raga waé, gitu ya. Ci bos bete dari lemah, kalau jani sebenarnya kurang tidak ngidang, jegég yang penting cing renguang. Dia ngajak kurang tuh pentingnya apa renguang, ya, beri kasih sayang, beri mereka uang untuk bisa merawat diri. Cing ngajak kurang banci sama céléng, sama bébék, kayak gitu. Kurang tuh jegég. Nah, kurangnya mula bang kon ngama mangin ngama céléng, karena céléngnya kal adep, yén céléngnya bang mangin ngama kurang, berarti kurangnya adep. Si lemelengnya yén cang ajak kurang tuh, yén, Bu. Yén si kurang nih, kan? Yén kurang cangnya ajak cang jalan-jalan, busan jalan-jalan. Wih, dagang di ujung ini. Kuliner. Kuliner. Kuliner pada ini. Nyat-nyat, apa, bébé apa, kedai. Samsam. Samsam, kedai damai. Ada gini, apa, entil. Entil pupuan, ada bakso Pak Sayu, ada bébék guling, biang sayu. Iya, ada ini. Wah, lengkap. Iya, biang sayu dong, kan, dong. Kurnan ajin sayu. Biang sayu, dong. Biang sayu, panakné sayu ada. Oh, dini dagang itu. Wah, sing ada di sana tapi sing pedagang. Bener tuh, kurang ci kebo jadi. Aja, aja, ya, cang, cang kurang sing cara ci. Enggak. Ci pada dua di mondok ada. Mau belanja, mau. Iya, kurang cang baru kan belanja. Iya, kurang. Jadi, ini lu kurang cang, mau belanja, mau banyak, guys. Iya, kurang cangnya uli 2 hari pada ini. Cincang majalan ini di kuliner tuh magelut, bengong nah. Baru gumin di Tabanan mesti magelut. Gelut ya. Sing lah ada dia. Wih, cang, cang demen aja buat di rame-rame, aja kurang itu puan di senggol, uling angin ke kau dua kali bolak-balik. Magelut. Magelut. Oh, romantis sih dah. Sayang, cinta. Mana dia magelut? Dendo lebang magenep beli dong. Cuma timbang hantu sih. Sana kadang-kadang lek ngajak kurang sih. Enggak. Jadi, apa nih, ibu di Semengan. Enggak. Mungkin jalan-jalan mai. Enggak. Oke, dia kan ada cang ke apa nih, ke pekan di Pandak tuh. Enggak. Jalan di Jumat, pekan Pandak, beli canang. Oh? Beli canang. Juga ada canangnya, Bu. Di 10.000 nih, Kak, gek. Sing maan ci 5 tali kéto. Mana kan? Méh gedeg basan. Tapi gedeg aluh to belum harus maan matawak. Yén aluh kan sing maan matawak bisa mencret di 3 hari. Masalahné meli sing masalah to. Engkén? Canang beli ci 10 tali matawakan sedangkan sandal api panas to kan. Api panas. Api panas. Ané ci 700. Bener, 700, 900 ada ajiné. Orin kurenan cangé meli sandal ci 700 sing matawakan meli canang matawakan. Mengkén ci? Gedeg basangé nyai dong kéto nyai. Hah? Lek ati kurenané sengap meli canang ci 5 tali. Nah, né baru ngerti wak raga dadi sengap masa kurenan ci matawak meli canang ci 10 tali matawak. Matawak, matawak. Image sengap. Image sengap né. Mana kéto? Bayah 15 kéto. Kuda bayah ci? 15. Ci kuda carané? Ci 10 tali. Lebih 5 tali dong, tepuk tangan udah sengap. Ini baru luar biasa. Secara orang Tabanan harus meniru niki nyaman dia sengap mulai Tabanan hebat. Saja meli canang. 10 tali, 10 tali. Bayah 15. Bayah 15. Lebih 5 tali. Bayah 15 kéto. Nah, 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 Pak, bayah 15. Cuma bin bungkus kéto. Meliak ibu. Iya. Jangan ci kuda. Ci 10. Bener bayah ci kuda. 15. 15. Jemak kuda. Bin besik dua dadiné. Terus sing di pintu tengah canang né. Men daripada ci 5 tali tawain. Kenu cang melah pintu tengah to. Aroh, nganggo bungut boy. Ternyata monto image sengap. Sing kadang-kadang. Ayo 15. Mbak bengket. Tipes leng ati, ci kéto sing sayang ya. Urusan, iya, jak kurenan cang. Wah! Petang ini, petang cina. Petang. Ya, Ratu. Pesu yang pengawak, misi mesana, pesu. Dah, sana aja. Enggak, enggak. Dah. Tinggal, dah, sebentar. Ya, sebentar. Sini, dia, sebentar. Aneh, tidak lagi. Cek, sakit aneh, mesana. Enggak. Apa sana? Sing kéto maksudné belih ci masandal. Sing kéto, dinas aja sandalé. Aduh, lu masih ngerti nih, ya sing masandal, kan sing. Sing cang sandal ci. Sandal ci, cang. Itu. Cang, cang ci. Masih ci. Ati selalu nih mau karpet bocor. Sing karpet bocor, nih karpet biasa. Tidak, tidak. Ya, kok sebut ini ya. Aduh, kecil belum. Cang sandal ci. Cang sing masandal, kan? Ya, sing masandal. Cang sing masandal. Nih, cang sing masandal, ya sing. Di masalah. Maksudnya? Ci mana gak masuk sana, udah ci masalah. Ané ngelah sandalnya. Ci. Kemudian ci repot. Cang nyaluk sandal cang pedidi ci. Ci kéto maksud ci setia nih ci jajang. Ané sing setia nyén. Kemudian ci masalah ini dia masuk sana loh. Oh, oleh nak cang masandal, ya masandal, ci sing masandal, ci mana sing setia. Aduh, sing setia cang orang ci. Mun buktiné cang. Dunia ci sing masandal, ci. Ci nemu pelintat-pelintat, ada doang, ci. Mana ci sing masandal, cang, kenal, ci. Ini kok jangkang di batis, ya? Nemu ngerti sih, ci, etika, nih, etika. Apa? Etika. Itu mah ya? Apanya deh? Mah etika? Etika, sopan santun. Coba banget ya, sih, belum sopan. Coba aja dulu. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun supaya ini jadi jero mangku. Cing, gue. Lu, Cing. Iya, Cing. Lu, Cing. Itu, Cing, itu, itu, Cing. Jago, Cing. Cang, so. Oh, lu masandal. Sana, Cing. Cang kan nak, cang kan nak kompak jauh. Kompak. Yén cang main tuh, mau jujur nih, lu kan tim ajak lima nih. Iya, iya. Ajak papat nih. Sokir, cang, Wiwit. Tombel. Ci ké sing setia sebenarnya. Adi sing setia orang ini. Buktiné sokir masandal, cang nyaluk sandal, Wiwit nyaluk sandal, ci adi sing. Sing. Ngap, lo ati panitia penyedia karpet. Anu nyedia. Ci, lu masih ngerti ya, lu udah nih. Anu ci sing setia. Di sing. Buktiné cang ajak telu masandal, ci sing. Itu sing setia aja dong, ngomong sing setia aja ini. Itu hitungan. Uling pidan cuma di Tanah Lot di aja-aja aja masih ini. Tanah Lot Festival tanggal 17, 18, 19 April 2020. Benar ini kan? Tanggal 17 ci ajak cang ngigel. Benar. Ugun hujan tuh. Benar. Begitu bin puané langsung melockdown. Hau ini kan? Cang, covid si malu. Oh. 14 hari di rumah sakit sudah tuh, sokir kena covid 14 hari. Di rumah sakit. Wiwit kena covid 10 hari, ci kok sing milu covid. Iya. Rumah besik tuh. Sing tuh. Oh, benar. Bapan cang mati. Oh. Bapan sokir mati. Bapan Wiwit mati. Bapan ci kok sing. Aja. Yo, Ilon. Siap. Bapak nih. Nama segala apa? Ti, sing wang lah, ti. Siap. Menjangan orang. Ngil. Ngil. Coba masyarakat Tabanan menyaksikan kita bertengkar di atas panggung masalah sepele saja. Lah mati ya. Nah gitu, si maksud lu ngomong jebrakat salah tampi. Ini salah tampi, dana kau dia mati. Ada itu si, Ci, ané salah tampi, Ci, ané benar itu kenapa, Ci? Ci, sing ngerti apa, ya, welang, Ci, orang. Yén mulai gumi luung, Ci, Ci menyambung, memia kan. Itu, sing maksud dia, berarti nggak menyedang. Bapak sing mati. Bapak cang suba mati. Bapak Wiwit masih suba mati. Bapak Ci engkén. Bidan mati. Itu. Dajen mesti ngomong, Ci Rahayu kena ci ngomong mesti. Nah. Satu, tak ci dia bicara bojok mesti. Ci Rahayu metakon. Rahayu engkén. Bapak Ci engkén. Bapaknya sehat cuma. Segar. Segar. Dirgayusa lantang tuh. Gitu, nah, tadi nyamuk, bojok hilang, boy. Lagian mesti ngomong di lemong, nah. Biar ci ngerti, nemenan nyamuk, sing kéné cara ci ngomong. Saja. Bener nih, ci kuang cang, Jen. Cang kuang ci, Jen. Kalau menyamuk, lawan ci. Nah, nah. Bener ci, jam dulu sing ci ngelah nyamuk. Biar aja sing ngelah nyamuk, sing ngelah ramo. Biar nak dadi raman cang ci nyamuk. Maksud ci, nyamuk ramo. Enggak. Misalnya ci jam dulu sing ngelah bapa. Berarti bapa cang ci bapa. Oh, bisa jam dulu sing ngelah bapa. Bapa cang bapa. Bapa cang bapa. Kau nak menyamuk. Bener. Ayo. Jam dulu sing ngelah mémé. Mémé cang mémé. Mémé cang. Kau nak menyamuk. Luar biasa. Enggak. Kurang ci engkén. Dadi yang mau. Ci milu-milu ci masih. Kurang ci engkén. Engkén ci kurang engkén masih lah kurang dong. Sing lah kurang sih. Mémé, komplek aku. Hai, jadi sudah kami niki ring Tabanan niki. Yang berdua niki pemain keyboard durung lah kurenan. Sira ja kayun nggih, mangda mulih pokok né manten niki. Kadung rugi bedik sing Jangan begitu. Engkén. Jangan ditanyakan dia lagi. Jadi tanyo. Jangan kita ditawarkan. Ditawarkan lagi. Selama ini jam 2 bulan lamar yo, jam tolak aja yo. Sudah lamar yo. Bojog wani. Sudah cing lamar yo. Cing wani iki. Ih. Iya. Iya, muani cing engkén. Mas, sing engkén kenapa melamar yo? Kenapa? Karena cang merasa begitu prihatin. Engkén. Kenapa dia bisa? Kamu jomblo, Mas? Jomblo. Setelah sekian tahun dia berpisah, akhirnya hari ini dipertemukan dengan Allah. Dan rencananya dalam jangka waktu 3 hari ke depan kita akan bawa ke Pangkung Tiba. Ya. Untuk kita kremasi bersama. Si Mas Adi tapi dia tiang si nyaman. Ini paling ngaji ija ada lambat. Ye, itu masih ngerti. Tadi lambat juga di sini. Busan. Oleh di panitia kamu kemana? Pak. Pacaran, ah. Panak. Oh, panak, kadang-kadang pacaran. Pacaran. Lepas saya nawang umur nih. Oh, pacar cinta, kan? Ada si kakek Sugiono. Ini dah, ini dah. Iya, apa lagi? Dajar rumah. Bukan Sugiono. Sugiono sih lagi. Mana? Ada nih Sugiarto, boleh nih. Iya. Sugiono dah. Sugiono dah, ya nempel lah ya. Oh, ya nempel. Sugiono. Dia aja Sugiono mana? Anu, wih, ternyata masyarakatnya pun mulai di Bali ini sudah mulai kembali tumbuh ada badan pariwisata. Apa? Pariwisata. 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 Ade ngomong. Pariwisata. Pariwisata. Pa. Pa. Ri. Ri. Wi. Wi. Sa. Sa. Ta. Ta. Pariwisata. Pariwisata. Bisa sekarang pariwisata kan? Bisa, bisa. Lo bungut tuh bisa diorek. Oh, udah berame ternyata ada buku. Nah, kalau bener sih, di jalan, nah, di jalan. Ini, ini. Kalau apa ada nih? Anak. Sisi apa dari anak? Anak gede. Kediri, Jalan Raya Canggu. Sisi, sini, ini apa dari? Nyedah. Ayo, apa dari? Jalan aspal. Di jalan aspal aja, apa? Ruwet tuh bungut sih. Lampu merah. Lampu merah. Cek, cek, yuk, tuh, tuh, yuk. Ini lampu merah tuh. Merah, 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 merah. Ada dakon, mengecak, cekak saja nih. Udah, udah, reng, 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 dakon, cek, cek, Bang. Hei, nah, udah nih, ya. Antos lampu hijau tuh, Bang. Mana gitu? Oh, ya, bola lampu hijau, Kali ini jak makejang ci. Maksudnya? Kalau bener ya, ayo kena takon cang. Udah deh, antos lampu hijau. Oh? Suba lampu hijau, kali ini jak makejang. Oh, kena sih kayaknya. Ajak nang ordo, lalu di tuni bagian kawasan. Lampu merahnya ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Yang ujang tuh. Kenapa? Ngoyong? Lampu merah kan sudah diterobos. Ini orang. Itu masih dadi. Dadi tergantung nyén ané nerobos. Masa sih kayaknya? Oh, ané nerobos sama ganteng. Yang suka maganteng, tapi terobos nih. Tergantung bojog. Oh, bojog nih tergantung nih, terobos. Oh, bojognya tergantung kucitnya makandang, Not. Oh, kucitnya sing kena pesu. Kenapa kucit sing pesu? Apa? Karena yang makanangan. Apa kena yang ngomong? Mas Haji, apa lagi terobos? Apa lagi terobos? Ané nerobos tuh forwarder. Forwarder ini. Forwarder pengawal pejabat, pengawal arsip tuh dadi nerobos. Ané kedua? Ané kedua, ané dadi nerobos lampu merah adalah ambulan yang mengantar orang sakit. Oh, nang mati? Sing ujang nerobos, boya mati di cang gini kuan tuh. Iya. Cang oyong di lampu merah itu, ambulan ijazah tuh nih. Ijazah. Itu ada ambulan ijazah. Nggak pernah mati tuh. Jenazah. Jenazah. Iya, iya. Kita pun nih ngateh papan yo, ngateh papan, cang ajak ngateh papan yo. Kita pemusik. Nah, tepang kok. Papan sih kan? Ceng, ceng. Pasti ngalih paling ngalih sandal tuh. Inang, kelindang. Paling ngalih sandal bos itu. Begitu kan cang ngoyong di lampu merah nih. Hah? Bener mungkin sokir lampu merah tuh ngoyong sih di nerobos. Bener sih tadi. Ambulan tuh di belakangnya, totot, totot, gitu. Iya, berarti si orang minggir, dong. Begitu, coba tuan sopirnya. Mana gitu? Pak, tolong minggir sebentar. Itu bener, ada orang minggir, minggir, eh. Bang Ujang. Ibangi nyalip. Yén bu nyalip, nyak mayate idup. Eh, Maret, lu mesti ngerti peraturan dan etika nih. Maksudnya yang dia nyalip tuh paling ke jumah, kan? Yén bu enggal ke jumah tuh ngujang di rumah sakit mati sih, di rumah nah mati aja. Karena ya jadi mati dong. Anggal paling ke jumah. Bu tawang pada enggal-enggal jumah sih, puan nah mati. Lu malah enggak sini, kan? Si lemah-lemah ngujang ya raga nih hidup-hidup atur jamaah mana mati. Sing tau masalah nih. Kenapa sampai tut, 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 itu sopir nih? Yang makelo sampai motor ambulan, motor ngoyong. Apa bulan? Ambulan. Ambulan ngoyong si duri itu bukan masalah anak mati nih. Mengget. Sopir nih bisa mati, makanya kali ngalih. Sing ada urusan. Masa cincin? Nah, sopirnya tetap yo. Makanya saya bagi kalian. Sing nyalip. Mana gede kan? Begitu, gua nenek dan kita ketua masih. Kalau kencang nak di jalan ya asal pun tepuk cang ngabung mayat, sing banyak nyalip. Mana gede kan? Bang sing iraga nih hidup salip nak mati, aman harga diri loh. Si berantem sing lah. Karena jujur per-peran cang ngomong ibi di pura Betara cang bubaran cang. Aduh, bubar. Eh, udah aja bubar Betara di lengah sini ya. Rang do jak barong lah, apa kali masalahnya mau buka gedongnya saling gelik ci. Eh, otak puyung nih boy. Dija ci kena ci nebo ci ada rangda ngidem. Rangda nu melelik ya. Coba apa masalahnya itu? Sing masalah nu wibawa gitu barong melelik dija dia ada barong kene. Berarti berwibawa tuh. Berwibawa. Begitu. Di sana orang ya. Iya, dia melengah. Barong dan rangda adalah simbol. Kenapa barong dan rangda itu nelik? Nah, barong ini nelik, rangda ini nelik. Kenapa? Nah, kenapa? Kenapa? Ya, karena sing ngidem aja dua orang. Kata ini masalah nih. Ini nak ngomongan barong, ngomongan ambulan kencang bener-bener ngomong coba. Iraga nih hidup-hidup, kok nih atur salib jana mati. Macam cincin. Runtuh harga diri, cang sing bakal nyalip tuh. Wah, ben lagi nyalip, ben cang ngebut, ben lagi mundur, ben cang mundur, kita bingung yuk. Ya nyalip di tikungan, seret, truk, wah, lolos, baru, suk, ulung. Bisa ulung. Di jurang. Eh, bebe, menggeger, eh. Dalam saja jurang sih. 25 meter lah. Dalam, kan? Saya dalam busah kok nih beten. Maksudnya kedalaman. Kedalaman. Saya dalam kedalaman. Kedalaman, so, buat takonin cang petugasin, ketongosin cang. Oh. Dari BPBD itu deko yo. Bagaimana, Pak? Aduh, kasihan ini mayatnya ini meninggal, sopir ambulannya patah tulangnya. Mayatnya meninggal, itu maksud sih? Tunggu sopir ambulannya patah tulangnya, mayatnya meninggal dunia gitu. Sabar, Le, sabar. Le, kamu, Le, kamu miskin, kamu miskin, kamu. Men, bener, mayatnya meninggal, supirnya patah tulangnya. Ya, lalu kenapa? Coba, apa masalahnya? Terus sudah wajah. Iya, mayat itu kena ci, kena ci mayat berjalan kene, Bang. Eh, jumah cana ada mayat mulih. Sing ada. Di jumah cai. Inggih. Bapan cai pidan mayat mulih. Iya. Men ajak ke rumah sakit, mati lantas men ajak mulih itu kan mulih mayatnya. Bapak cang kan mati tuh ulian Covid tadi. Enggal anu. Kéné ajak ke rumah sakit, bapak cang kan sesek. Oh, hah? Cupit rumah sakitnya. Ada cupit. Cupit. Man sesek kalau gitu tuh. Maksudnya, Engkel. Di rumah sakit tuh bapaknya sesek. Loh, bukan karena cupit rumah sakitnya sesek. Sing. Saya ada di lingan. Sing, sing, bapaknya. Oh, sesak napas. Tuh, posisi lu masih. Tuh, sesek adané. Enggak, katanya kamar jadi sesek gitu. Sing. Mas sesek. Oh, sesek ada. Sesek, begitu ajak cang ke rumah sakit, begitu sing obatnya dokternya. Pengen. Swab bidan. Pantas mati bapaknya. Tadi kenapa? Tadi obatnya. Maksudnya? Sap-sap gitu ya, kan? Swab! Swab, swab! Itu swab apa, swab? Oh, penyelaan cunguh. Oh. Celek cunguhné duang lengkan lantang. Mana gitu? Uli di song cunguh kan di song jit kedas. Mimpi? Begitu, bagaimana hasilnya? Nggak bisa sekarang, Pak Sengap, ini musim Covid, lagi 2 hari baru keluar. Oh. Mana gitu? Begitu. Nah, mulih-mulih gitu nanang kan. Oh. Ajak cang mulih mara majalan 1 kilo, kekeh nanangnya gini. Maka ingat loh. Mara tolih, cek denyut nadiné, mesti ada denyut nadi. Berarti mau mati tuh. Mati, telepon cang adiné. Oh. Dé, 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 dija né, jumah, jumah, Pak Ngap gitu. Dija né, Dé, jumah, Pak Ngap, mengkén, mengkén. Né, bapa né mau majalan. Saudara di jalan. Tuh, Bang, majalan, naik motor, orin. Ah, satu keluarga. Lemah-lemah. Sing bapa né mau mati. Oh, nah, syukurlah, syukurlah. Iya, syukur. Bapa mati, syukur. Bapa mati, ngeling. Ngeling, ngaji lemah-lemah. Ya, ngeling, tanya hidup. Syukur begitu ajak cang mulih. Nah, nah, nah. Ya, tahu ayo. Ya, cek dulu. Bangun pagi. Dia ngeling, ah. Dia mati ya, saya. Ada nang mati. Cing, mati, masih ngerti. Ngeling itu rasa apa? Merasa hilang. Rasa patut menangis kenapa dia itu meninggalkan kita untuk berlama-lama dan seterusnya. Disuruh dia apa? Itu maksudnya aku ada tahu. Ada yang ngomong apa? Ada apa? Oh, ada kan? Begitu kan, telepon cang, "Pade, Pade, tolong coba mulih, kéné bapa mau majalan," gitu. Nah, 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 nah. Mulih Pade cangé. Oh. Bersih di balé dangin. Bersih balé dangin, mayatnya begitu ajak ke balé dangin, Pade cang menék di balé dangin, seluk kolong né gede bakat. Berarti kan hidup kan ada yang sakti dong. Sing kolong balé dangin. Sida kan ada pengotor lemah-lemah. Begitu kan, aben nang cang. Oh. Aben jadi jumah dong, aben sing 1 hari. Oh, 1 hari ngelanus. Oh, yang bertanam. Oh, tanam. Sing ada ngaben, bertanam lemah-lemah. Jadi sing. Ngaben dah dini ngabuang, ngabuang dah dini abu, abu itu berarti sumbernya api. Api. Tahu. Berarti yang ngaben tuh bertanam. Ngaben adalah membakar mayat. Wih, gitu ngujang ke semua apa jumah jadi kompor itu jal. Wih, kalau hanya perkara ngaben itu adalah membakar mayat, berarti di semua sing perlu jumah kan kalian. Ini janji ngaben apa? Ngaben itu adalah mengembalikan unsur-unsur Panca Maha Buddha dari Buana Alit ke Buana Agung. Lu nak ngaben, makanya ada ngaben bermatahari dari panas api matahari, api surya di Trunyan. Di Trunyan. Selelengan. Ada nak ngaben ben api biasa, ngaben membakar. Ah. Oh, geni. Ada nak ngaben ben api pertiwi, mapendem. Oh. Berarti mapendem, ya? Pendem begitu, ngaben begitu. Oh, onyo ke keluarga mulih begitu, tanam begitu langsung, sore ini kan, oh, jam 3.30 ke setra. Oh. Nah, tanam mulu begitu. Ya, mungkin mau bakti hujan sih. Itu, wah, hujan. Oh. Begitu mulih konya. Oh. Bin manene sing idang ke semua, bin puan sing idang ke semua. Tadi sing idang? Hujan terus. Oh, udah gede kan? 4 hari hujan, bin 5 hari ini cang ke setra. Baik kan? Kalau cang kipak-kipak kene. Apa alih sih? Ada sing mentik-mentik nanangnya gitu. Maksudnya? Maksudnya? Padahal suud nanam tuh bau hujannya, nah, kan mentik berarti enggak. Nanang cang kan bertanam. Nah, orang siapa sih? Nanang cang kan bertanam. Nah, kenapa bapan ci sing nyak mentik? Karena gen tanam ci to bapan ci ya mati. Coba bapan ci nu hidup tanam ci mentik ya. Kenapa bapan ci sing nyak mentik? Hah? Karena bapan ci mati tanam ci. Begitu? Coba yen mau bapan ci banyak mentik, hidup-hidup bapan ci tanamnya mentik, Pak. Oh, bapan ci tanam, Pak. Tadi bapan cang itu, Pak Ji. Bapan ci kan hidup, no. Betul melengah nih. Aja nih. Berdoalah cang. Enggak. Jadi supaya semuanya apa cita-citamu, Dik. Oh. Apa nanti ada? Anak cang nih dua nih gede gini cang. Sembahyang, Dik. Oh. Mohon. Adek cang, adek sembahyang, Dek. Oh. Sembahyang gini. Panak cang nih paling kelih, paling makelo sembahyang. Jadi kita? Makelo sembahyang gini. Takona apa dah? Kok lama sembahyangnya? Apa yang dibilang tadi sama almarhum kakek? Saya berdoa, Pak, supaya saya jadi sukses, bagus. Bagus. Apa cita-citamu? Jadi dokter, Pak. Jangan. Jadi jangan nih. Jangan. Mundur luang cita-cita mana, cita belengah. Saya mohon kepada kamu, Nak. Inggih. Jangan kau jadi dokter. Eh, lemah-lemah dokter ni luung gaji gedé. Saja. Kamu jangan jadi dokter, jadi bengkel besok. Di bengkel mah luung dokter. Dija luung né. Dija orang luung di bengkel. Luungan bengkel. Dia dokter jelek né dija. Mun buktiné bapan cang idup, aba cang ke dokter mati. Dia bengkel. Motor RX King cang yang 2 tahun mati, aba ke bengkel idup. Jén sakian bengkel aja dokter. Bapan cang idup-idup aja cang ke dokter mati. Motor RX King 2 tahun mati, aba ke bengkel idup. Cang matakon. Kan bapan ci mati, ngujang sing ke bengkel lah bocil. Ah, do setuju, Cang. Bener né kan bapan ci serekek-serekek ba mati lah, Das. Do aba ke dokter, aba ke bengkel. Kan itu selenger, Bu. Bu, selenger, Bu. Ya, ini sih ngerti. Jadi nak tugas nak, ci sebenarnya ci ini nomplok gitu. Jadi ci ngujang pesugihan. Nih, malam hari ini dimeriahkan oleh beberapa grup-grup musik di busan. Busan band. Busan band. Lateng. Lateng. Macam-macam band. Band mana ada band masih band papat. Apa dong? Band Banten, band Caru, band Segan. Di belah wah. Beberapa penyanyi-penyanyi. Penyanyi. Yang luar biasa. Malam ini akan ada penyanyi, yaitu namanya Saudagar Bebek. Apa dong? Tiga bulan. Aduh, aduh. Nawa ci panak bebek tuh. Apanya dah nih? Mary. Oh. Meri. Oh, Meri. Men buruh cang uli Kupang takonin. Eh, Andi, apa itu? Meri, kakak. Eh, kakak, bebekmu sudah dimakan Meri. Kamu bulan lemah sakit gedé. Meri, meri, gitu, gitu, nah. Ci, ci, mari ada lagu gitu, bisa ci mungkin? Bisa. Iya. Soal doang lagu, ci. Itu macam-macam. Eh, di Tabanan penyanyi liu. Ada. Di Tabanan penyanyi, Pok. Tawang, kan? Nyén. Penyanyi di Tabanan dong. Nyén. Nyén sebenarnya, kan? Koné Cina. Eh, jelema liak, Ibu. Eh, Lurah Manik. Ah. Lurah Manik penyanyi. Lurah Manik penyanyi, benar itu. Angin masabang kasirinrang. Eh, ini penyanyi sih. Jangan penyanyi sih. Ada-ada lah. Lawar, lawar, lawar gedang, lawar kelunga, lawar nangka. Ada pencipta aja koplar. Yang nyamur di pengedan tuh. Ini gedéan jiket nih awak nih. Di Belanda sih. Belanda apa? Berak landung tahu. Eh, bapak-bapak di tengah nih, punya nih. Ah, masih amplop angin. Nah, di lagu apa dah, Wan? Lagu, répét gitu. Boleh kabanan. Ah, saya boleh. Iya, nya. Ayo, boleh, boleh, boleh. Lelengnya. Nih, bagus juari deh. Gini, gini, gini. Oh, bagus Wirata. Ayo, ayo, terakhir, yuk. Ayo, ayo. Saya, saya. Selem nih, selem padang. Dah. Ayo, saya, saya, saya. Padang nih cara adem. Ayo, saya, saya, saya. Ayo, saya. Ini, Cin. Ini, dah. Adi nyigas, beli ngibik, beli gelek di sisi. Tahu saja. Ini lah lagu, eh? Bagus, bagus juari ini deh. Ini gini, gimana? Adi nyigas, beli ngibik, beli gelek di sisi. Tumben jadi ingat tuh. Ini maksudnya, eh? Judulnya apa? Judulnya apa? Judulnya? Salib, salib, Bang. Uling, uling, Buleleng, kitane bagus juari. Eh, sing bagus juari. Gus Jodi. Judulnya Salib di Suangkan. Ada. Salib di Tengkolan, bisa sih gede, eh, nak ewa gede, yo. Ada nyindir, beli ngibik, geli-geli di sisi. Eh, coba, coba, coba. Nah, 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 gede, Pak. Saya tidak ada nunas kebenaran untuk Soge, luar biasa. Mau mulai, Mas? Iya. Beliwat intro dong. Kan masuk. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oh, kata itu, oh. Oksigen. Oksigen apa? Jumun mencepok. Once again. Kada ci asma, kada ci, eh. Oksigen. Ada ci sesak apa aja? Kada ci one oksigen, kada ci. Oh, kena cang bahasa Inggris kena cang. Oke, oksigen. Oksigen, once again, with your music, I will. Wah. ci. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Perlu siji orang mulai, gitu. Eh, kucit Bali. Ini, ini. Cukup, cukup sih dalam hati kan, tek, tek, tek. Mulai. Oh, Mas, only tek, tek without melody, oke? Oke. Ya, sok bahasa Inggris. Ini cendok jangan. Nah, Bang. Nah, Mas. Iya. Kan keyboard ci melukat di tanah lo. Ini kan jelebang apa? Duh, ini apa joreng ada nya? Udah jadi bucu-bucu sih ini. Tahu, tahu, bucu ini ya. Mas, oksigen. Oh, oksigen. Sing ngawak bahasa Inggris. Benar. Intro. Intro. Nah, ini, nah, ini ya. Ci bait pertama, bait kedua aja. Ora, itu mesti sing bisa. Mana, Cina, Cina, Cina. Nah, ulang, ulang, ulang. Sadwane. Ibu. Ibu. Nggih. Ibu. Ibu sing mai aji nggih. Aji. Aji, aji, sing nawang. Aji nang gedé. Duh, lagu Ari Kencana niku. Kopi kerau jok. Jan sing nawang. Sing apa sih? Nanti dah lagu bait kedua langsung. Kedua langsung. Benang lendi song jauh mémé. Betawa lumait benang keke. Ané mangan akanggon mabando. Halus aja. Iya, magending suara cina magelang. Beli tua dadi tukang nyambelné. Kambang galang-galang di sisin kalangan, anak lén ning rasan jani. Jauh, jauh. Amah mau malu roh. Jangan nyesal, nyesal. Siapa? Munyi ci magending jeranggu-anggu. Eh, itu salah satu apresiasi. Karena cang gemai lagu pop Bali. Jangankan itu bagus, itu bagus Juari itu. Itu bagus Juari. Eh, Gus Joni. Oh, ada penyanyi Indonesia teman cang. Iya. Mungkin hari ini besok. Ben Mani ya? Oh, kenapa? Rai, eh, Rai. Ben Puan. Oh, Ben Puan. Bener balik keriting dong. Oh. Kenapa? Rai Ben Mani ya, dah? Rai Penny Bojog. Balik keriting dong. Oh, Rai Penny. Rai Penny ini kayaknya teman di Iya, itu balik keriting dong. Pertama, oh, sing, Bojog. Balita. Oh, keluar album. Gelas lemari. Ah, sing, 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 sing. Susi Susanti. Ah, sing, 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 sing. Apa tuh? Dija ada lagu Rai Penny Susi Susanti. Ru? Ya, apa sih? Ini masih, kau les kawati, kau apa gedé? Rai Penny dawang Susi. Apa sih gedé? Susi Susanti sudah wangi. Iya, iya, iya. Susi, Susi, Santi, hati beliné. Susi, Susi. Timbal begini. bening bungut dia balik. Sing cang berpikir dija ada lagu Susi Susanti. Eh, ben buang mai dari beni dagonan. Beli ijen gede beli Susi Susanti. Ya senang ya. Ini, ini gini lagi, Ben. Eh, ini mulai terkenal anak buah. Ini, ini, ini. Ini. Ada buletan, ada buletan kados, terus gunting kados, gitu. Baik, ini lagi nih, Kak. Ada buletan kados, terus gunting kados. Ada jodoh gede gitu. Ada buletan kados, terus gunting kados. Cara ngempuk batu kados. Sama doang. Eh, joh saja. Iya, iya, ci orang jam beli kaset, ya tuh zaman kaset. Bisa sing bakat-bakat sih lagu. Pak, batu bulan di kantos, bisa di kantos. Kene megang kaset, Pak, kremasi dia. Ada sih yang lain. Apa judulnya? Ada pura-pura bodoh. Oh, tahu. Oh, judulnya benar. Bisa gitu. Eh, badu, badu kan, beli ya. Pasang, pasang aja. Cara ngempuk batu. Asik. Alih-alihane jani. Asik. Cara pipis logam. Tekan pipise jani. Asik. Cara siap kena taji. Tapi konyang katos. Cara siap kena taji. Mangan. Ye, wayah. Engken tuh. Kancan beberekan masuk di bungut. Kapiah. Ajak cang MC sih gitu. Hah? Langsung. Klap loh. Tidak. Karena tadi bukan orang panggung. Oh, gitu, nengil dia betul. Ngomong aja, Bu. Aduh, lah beberekan masuk nih. Langsung ada ke puskesmas. Itu engken. Dia beli ada di panggung jadi kreatif music. Benar kan, Bu? MC, Bang Cang Mé uli pertama memantra, nengil kan, Ci? Ci, engké, Jo. Baru kayak ngerti sini. Eh, belum kita dakon ini gini. Oksigen, oksigen, Ci. Gitu sih, cara siap kena taji tekol dimangan. Iya, taji belum mangan, yang saya mangan kan, Ci, nebak. Maksudnya siapé tekol. Oh, siap. Oh, tinggal lagi, sing apa, tinggal lagi, Cang. Cara siap kena taji. Baonge jani. Sing ngidang nyengenget. Aget Wayan Bongol sing milu. Tekol ki. Sing tinggal sih balik lagu, eh. Yen ketos, dos, sos, sos. Yen kol, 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 kol. Sing si Dori ben katos. Cina melengah. Ada lengah. Sampai Wayan Bongol cang tekol. Cerai ini kurang, Ci. Ada cerai? Harus katos, tak. 11 menit, Ci, nggak mau kena. Nyanyi, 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 terus. Eh, saya nggak masalah. Cina melengah, Ci. Ijang pesing bisa ngawak. Benar, tuh. Eh. Ampun. Jangan, jangan, gini. Gini apa? Lagu apa lagi? Widya Heri. Eh, sing awak. Kene ne hari kencana. Apa judulnya? Widya Heri. Apa? Widya Heri. Widya Heri. Oh, kamu bungut sih. Dia numpang kan, bungut banget. Weh, weh, weh. Dia nawang, sebenarnya. Jangan kali lu nawang gede. Apa, Bel? Penyanyi ini, Bel, Bel, itu. Gedeng di uli itu baru tuh. Oh, Widi Widiano. Hah? Jadi uli. Uli, uli, uli. Oh, dia uli nawang? Nah, nawang ini. Enggak. Tiga bulan sing kena kuli ibi. Ya, melali. Ulian kenyal gati. Eh, kene benar. Kene dadi ci mengene kalau dia ci ngoren nah. Semakin ci ngoren, semakin cang bingung. Oh, dia uli. Ini lagu nih. Tiga bulan sing kena kuli ibi. Ya, melali. Masih kenyal gati. Jek sekal sekancan beberekan mencelep ci. Benar dia uli. Ah, bukan dia, oh. Eh, oh, iya, iya, kapiah aja bungut ci. Iya. Eh, saya nggak mengenai jauh. Mana, mana, mana? Lagu mana kan lagu Bali bahasa Indonesia. Ini. Jadi karena ini bahwa event ini adalah event Tanah Lot. Event nasional, internasional, internasional. Internasional pendidikan, Festival Tanah Lot, Food and Culture. Ya, kan ngerti nggak apa ini culture itu? Culture itu adalah sesuatu yang ada di Tanah Lot, tau maksudnya? Apa? Apa? Culture, culture. Apa tuh? Kan Festival Tanah Lot nih. Hah? Tanah Lot itu adalah festival Tanah Lot yang dilakukan di Tanah Lot gitu. Saya kena sih ngomong apa? Takonin je Widi Widiana jadi uli, kija lakon bulane uli kuat. Nih, boleh. Ini boleh, ini boleh, ini. Ci siap kan, Ci? Nah. Ya, benyah ci panggung. Nah, nah. Ah, cang lagu Indonesia. Cakrakan. Bisa mengenai, Ci? Bisa berarti. Cakrakan. Apa judulnya? Anu, video Eri. Video Eri. Video apa ini? Video Eri. Nah. Lagu Kaula itu bisa. Kaula nih kan? Kaula. Kaula nunas lugra. Berarti anu bareng dah satu. Di gede-gede kita ngemot bungut. Satu anu ada satu album. Siapa? Ida, Ida. Ida ya? Ida. Ratu. Ada. Kan bisa. Iya, gepur lagi nih, gepur. Pur, gepur. Gepur, wekadi. Ada burung cauli kupang, mengenai bukan nenek. Apa? Ah, Mas Ngap, aku mau nyanyi lagu Mela. Mela apa? Mela jake babi. Eh, lagu Indonesia. Gepur, kone. Ye, tadi nengil sih. Kene kekasih bayaran. Dia bayar. Yang gaul tuh bungut ini. Eh, kerja, kerja. Ning, ning kamu aja bercanda. Je, serius yo, Le. Yo, Le, yo, aduh, kamu miskin, Le, miskin. Gak miskin, jomblo jelek lagi. Yo, Le. Sampean main saja, nanti macam lagi tak sunat dua kali loh. Nanti jangan sunat, nanti. Wah, terus kamu sunat nanti lokler dia. Oke. Cakrakan dengan judul Kekasih Bayaran. Bayaran. Oke. Enggak ke bungut sih, Kang Wongki. Tiga bulan sing kenal bibi. Biyen sing megening kelepotang ke bungut bos. Satuane. Bang, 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 gitu, bang. Bang, gitu, bang. Bang, gitu, bang. Keluar, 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 keluar. Jangan ada ngerekuan. Oke, bang, jangan. Daripada kenjal. Ada beda. Ci dayo, ci kerau, cang ngerekuan. Cang kerau, saya ada ngerekuan, kenjal, cang keluar, keluar. Aduh, bong. Eh, mulai gede ke muci. Hati yang tak pernah ku miliki, yang hadir sebagai bagian dari kisah hidupku. Wahai Presiden kami yang baru, kamu harus dengar suara ini. Suara yang keluar dari dalam goa. Goa yang penuh luluh kebosanan. Tetaplah menjadi bintang di langit, agar cinta kita akan abadi. Karena cang durék to dinosaurus ané memuncuk kayak gini. Itu T-Rex. Oh, berarti T-Rex, T-Rex nganggo gigi. Dan eh, lihat itu tuh. Orang sama tompel sandalnya, masa nanti ke sombong. Betawa aja dayat nih ngerekam besi, ada yang lain besi. Eh, lihat ibu. Eh, sekarang jani ada artis. Artis sih, jegég bulan. Tahu aja gini nih. Di jebulane sih. Oh, ini, ini, ada. Jadi, gini, jegég bulannya kan ini nih. Oh, ini gini dah. Hah? Ada Bali, ada Bali liu, ada Bali liu munyi. Liu munyi ngobrol jadi. Cai liu munyi. Aduh, memencangé cuma. Liu munyi pasti mati. Cungkang-cungkling mati tuh kan. Kurang meling si rumah. Aduh, sakit hati ini. Muda nyai liu munyi cara céléng cangé cuma. Liu munyi lebihan tai. Tunggang tungging menyirami, jumblang jumbling mengoncengi. Aduh, pengit kain nyai. Aduh, bukal dinding lindang. Eh, lihat ibu. Ya, hai, ibu. Ada ibu joget kayak ini. Aduh. Aduh. Ada khusus narang bungut jage mai. Sana dulu, sana dulu. Jelema sana. Iya. Maksud jage nggih. Ada cang, bulan sing kena alibi di bawah ada cang. Roh tuh, roh. Roh, roh halus tuh. Roh halus. Oh iya, bulan, roh gini nih. Iya, bulan. Tiga bulan tuh begini. Oh. Isi pada dancernya milu nih, di dancer. Nah. Ini. Sing, cang, sing, cang, mana aja buru aja ya nih. Enggak. Buru igal kena. Mémé cangé milu sih gitu. Iya. Cuma begini, buk, buk. Oh, lihat, lihat, gitu kan. Sing mintuk padi. Sedang kan milu sih. Iya. Ini ya. Boleh aku ngigal. Sing, Pak Pati sendok susah berat. Nya, orang gitu. Eh, i kapiot dilakoni. Oh. Ya, ih. Bocok ini marah tuh. Kapiot bagi Ya. Ih, gorila sih. Kan gorila. Hah? Badannya besar. Badannya besar. Kalau berjalan yang lain. Ratu Betara nyene ngomong-ngomong dia madak pangamah lia, lia. Oh. Nah, ini mancing ngomong, Bok, setu tuh buat dia nih. Apa jelema liak sing lain ae, kayak modern rame jelema. Liak. Keponakan. Paman, apa yang dilakukan oleh Jepit ini? Hei, Duryodhana. Kalau kau tidak sibuk, gas-gaslah jitku sebentar. Eh, sini kau bangsat. Yén sing mangku ci jak dua bekah temu. Bo mangku misi ci nyegau cebut ini ya. Di panggung kasih kan? Panggung kan siku. Oh gitu. Hai. Uli. What's your name? Hah? What's your name? Kapiot. Kapiot. Yes. Where are you from? From Bajra. Bajra, you already original Tabanan Bali. Yes. Yes. You banyak sekali. Do you know oksigen? Oksigen. Oksigen is magening nyumu-nyumu. Oksigen is magening nyumu-nyumu. Oksigen. Yes, oksigen. Betul. Nyumune ben pok oksigen. Once again. Once again. Eh, jani ada jegég bulan. Ah. Suud jegég bulan minjep ada calonarang. Oh. Ya, pertanyaan apa? Dari semengan cang cicing. Nah, nah, cicing, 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 mana cicing lemah apa? Lagi panggung. Nah, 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 nah. Ayo, ayo cicing. Yes. Thank you very much. Ija bule dan itu nah. Ada bule sama le? Ada. Di ija. Bule di Jerman. Bé, dia sih ngomong bule-bule nih, nan bahasa Inggris ini. Coba tes. Nah, apa? Nih, nih. Nih. Iya, lemah Tabanan dua bahasa Inggris. Oren pengalaman kerja aja, Oren. Pengalaman kerja, cang mau megaé di Restoran pidan. Restoran maan magaé ngisi kurikulum vitae to. Kurikulum vitae. Tulisanné to bocang kan ngisi nama gitu. Kadén cang bahasa Inggris total, kan bahasa Bali. Ada bahasa Bali. Ngisi nama gitu kan bahasa Kawi to. Name. Sing, nama tulisanné. Bacané name. Ané maca nyén? Kaé.